Rakuke luuleklubi Rakuke on kogunenud täna Lasva raamatukokku, et nautida luuletusi emadele ja vanaemadele ja ka tulevastele emadele võib-olla. Minu käest on ikka küsitud, et kuidas see on juhtunud, et või see mõte on tekkinud, et kuidas on Lasval järsku hakatud luule vastu huvi tundma. Ja see juhtus kord nii, et toonane Lasva vallavanem Juris Johansoo ühes vestluse käigus ütles, et luulet võiks ju kuulata küll, aga ainult siis, kui seda loeb Rain Oha. Mina rääkisin Rainiga, kes on minu ringikaaslane, ja Rain ütles, et aga teeme ära. Mõeldud tehtud ja 31. märtsil 2016 toimus kui Lasva raamatukogus esimene luuleõhtu. Ja nii me oleme siis käinud siin koos tavapäraselt septembrist aprillini, kuu viimasel neljapäeval. Erandiks on muidugi suvi, kui me saame kokku augusti esimesel nädalal, aga siis mitte raamatukogus, vaid kas siis vabas looduses või siis vabas looduses ja luulesõbra aias järve ääres. Aga möödunud aasta olime me lausa ühe luulesõbra Krista puhuris, mis oli teatud mõttes väga eriskummaline ja huvitav. Luuleõhtud, need teemad tavaliselt teen mina, pakun välja ideed ja üks omapärane ja huvitav meeldejääv üritus oli, kui me lugesime koos Kalevipoega. Peale luuleõhtutel oleme ise nii esinejateks kui kuulajateks, aga meil on õnnestunud kuulata ka professionaalsemaid luuletajaid. Meil on külas käinud esinemas Jan Rahman koos tütre Heboga, Triin Soomets koos muusik Tiit Borniga, siis on käinud meil Kalju Kruusa, Veronika Kivisilla ja ka Võrumaa oma tagasihoidlik luuletaja, kes küll kirjutab rohkem endale, Anneli Kaarna, mis oli meile väga emotsionaalseks kohtumiseks. Kui nüüd siis praegu koroona ajal oleme pidanud natuke luulest eemal olema, et igaüks on kodus siis nautinud seda või lugenud endale meelepärast, aga meil plaanides on, kui viirus võimaldab, augustis teha luuleõhtu Võgandu jõe ääres ja siis on teemaks korsets ja kala. Nii et ootan ka teisi huvilisi meid nautima neid luuleõhtuid, et ise ei pea esinema, võib ka tulla ainult kuulama. Ja täna siis emadepäeva luulet loevad Piret, Rain ja Krista. Noor ema Ellen Uibo vaatab pilgul heedinul last, unustab valud, mis olnud ja on. Südames rõõmsate sammude ast säälist käib see oodatud õnn. Ümber on elu kui põlislaas, murede põõsad ja lootuste puud. Ema noor imetleb taas ja taas äsja puhkenud silmi ja suud. Ei näegi muud. Mingu, kuidas eluga läheb. Päikese paiste on kinnistet hinge. Olgu ka mure piivis vast päev. Käkkis elab nüüd lohutav ingel, kel muresid võtvad käed. Nii, ma leidsin Lehte Hainsalult ühe luuletuse. Kõik mängud mängitud ja kõhud täis. Nüüd lastekodu ume hõlma vajub. Üks tüdruklaps seal mahajäetust tajub ja üle silmi vargsi liigub käis.
Pikk päev, kui pettumuste ahel näis, rõõm uuest kleidist olematuks muutub. Ta solveid mäletab ka päevis häis, kui äiksepilda peale noorus vajub. Öö läbi istub, kuulamast ei väsi. Kas toksib härmas uibu vastu ruutu või koputab seal ema valge käsi. Öö pime üdini, öö külm ja kuutu. Küll oleks ilmatoojas üles soe, kas vaene, haigeda, ei, see ei loe. Minu luuletuseks on vanad päevikud Aite Kivisulast. Kooli hulgast oma ema vanad päevikud ma leidsin. Salamahti lugemiseks raamatute alla peitsin. Uskumatu, et mu ema, kaunis, tark ja vana, kunagi on näinud, mõelnud täpselt sedasama. Suved tühjaks jäänud linnas, lausa imeväärne. Sama minna tahtmis säng ja sama aiaäärne. See, kui mõni tüdruk on su saladused reetnud, mitu pikka õhtut oled üksi kodus veetnud. Kõik, mis emal siin on kirjas, kõik ma tunnen ära. Ka need nutud, mis ta nuttis naabripoisi pärast. Katri Ligi. Küsitakse, kuidas sa saad? Niimoodi sa saadki. Tõused, paned roosad prillid ette, lapsele kuivad mähkid ja kirju puuekese. Lased ta põrandale asjatama, keedad putru ja kohvi, aitad veel mõne riidesse, suuremad saavad ise. Sööte, panete väikese magama, teete koolitööd, siis lähete tööle ja kooli ja õue ja poodi, tulete tagasi. Nii on õhtuni. Anda süüa, mähkida, nina ja põrandat pühkida, oodata koolist koju, vahepeal loed, mida juhtub. Siis on aeg nad magama panna, jäävad veel päevased mähkmed ja õhtused nõud, mida siit pidada tööks. Sa oled ju vaba. Jah, aga nüüd Hando Runnelilt. Ja kõige huvitavam, ma leidsin, et selle luuletus on tegelikult viisistanud ka Urmas Alender, Igavene naine. See elatanud ilus naine mu käte peale kallas vett, siis murdis saia, lõikas leiba ning andis kärjetäie mett. Ma sõin ja jõin, siis maha heitsin, et puhata üks õnnis aeg. Kui ärkasin, ees puhtalt leidsin kõik oma mustad särgikraed. Need päevi näinud narmais nartsud, trikaua soojust alles täis. Mu kohvrivõhja ladus naine ja nõelagagi üle käis. Kui lõpetas mu voodi äärde, kus magasin, ta tuli sealt ja tundsin süüd, et salamahti. Nii olin teda vaadanud pealt. See elatanud ilus naine nüüd vaatas mind, ent mõelda tast. Ei osanud, kas nägi mind ta nii nagu meest või nagu last. Ja viimane loeb see on Linda Roodi kirjutatud. Oma emast ei ole mul laulu. Tegin värsse küll sinavast kaugusest, küll ka kevade rännukihust. Oma emast ei ole mul laulu, sest liiga vaesed on selleks mu pihud. Vahel rasketi kanda on õlgadel kõik need sõnad, mis sündinud pole. Aga nii on vist ikka, et võlglaste tänu lausuda lihtne ei ole. Oskan tänada leiva ja riide eest, kuid mis selle eest tänuks küll lausun, et ma lille ja looma ja inimest harjunud nägema südame kaudu. Et ma vahel ehk vaikinud liigagi, sõnu peljates puiseid ja suuri. Kuid ei sõna ma ütelnud iialgi, millel poleks mu südames juuri. Nii teen värsse küll sinast kaugusest, küll ka kevade rännukihust. Oma emast ei ole mul laulu, sest liiga vaesed selleks mu pihud.
nägin värsse küll sina vast kaugusest, küll ka kevade rännu kihust. Oma emast ei ole mul laulu, sest liiga vaesed on selleks mu pihud. Liiga vaesed on selleks mu pihud. Liiga vaesed on selleks mu pihud. Vahel rasketki kanda on õlgadel kõik need sõnad, mis sündinud pole. Aga nii on vist ikka, et võlglastel tänu lausuda lihtne ei ole. Oskan tänada leiva ja riide eest, kuid mis selle eest tänuks küll lausun, et ma lille ja looma ja inimest harjunud nägema südame kaudu, harjunud nägema südame kaudu, harjunud nägema südame kaudu. Et ma vahel ehk vaikinud liigagi, sõnu peljates puiseid ja suuri, kuid ei sõna ma ütelnud iialgi, millel poleks mu südames juuri. Nii teen värsse küll sina vast kaugusest, küll ka kevade rännu kihust. Oma emast ei ole mul laulu, sest liiga vaesed on selleks mu pihud. Liiga vaesed on selleks mu pihud. Liiga vaesed on selleks mu pihud. Oma emast ei